Hello, my country people, how una dey? This is Maureen Gist TV backup. I greet una according to una time, my people o. Yul Edochie and Judy Austin and May Edochie, na their matter na me I carry come. My people, una know say no be news again say May Edochie bin don issue court matter, court case give Judy Austin friend wey dem dey call Sarah Martin, say e must tender public apology or dem go meet for court because of say e go for photoshop Miss Judy and one toddler into her family picture, come talk all sort of things about her. She when e be say e no know anything about their marriage, marriage when she don dey build for 20 something years. Yes o, my people, all this whole thing when e be say e dey happen, Pete Edochie, wey be Yul Edochie father, e no dey even dey shake body, e no dey even dey talk anything. Now people dem dey talk say Judy Austin dey blackmail Pete Edochie, say because e get secret wey be say e know, because everybody know Pete Edochie as a very disciplined man. Na man, na him be go be, na Pete Edochie go be the last man standing to support anything polygamy. Dem come dey surprise say Yul Edochie papa come soft like the dodo for this matter. Ah ah. Yul Edochie, when im papa, Pete Edochie, when come out, when he talk say any man when e be say e build, e start, e do, e go for polygamy, na to use im hand cause confusion for im destiny. E talk this thing. All of a sudden, how come this same Pete Edochie come change im mind sotey e no dey even dey reason anything? And the one wey e be say e come pain Pete Edochie wife be say Judy Austin come involve im husband for movie without her knowledge. And the thing wey be say e come dey even dey pain am the more be say she come dey use am dey rub May Edochie, dey use am take dey find her mouth. Now, as May Edochie don finally sue Sarah Martins, Sarah Martin now don dey run kitikiti, dey run katakata, dey panic, dey panic because na the least thing wey she expect be this, say ah, this thing go land am for kirikiri. Now, sotey Sarah Martins wan come drag Gistlover for this matter. So Gistlover don tell am say he no go publicize am. He no go make that mistake say he want to go dey publish anything about that Sarah Martin, because Sarah Martins na cloutina. Na cloutina, any small thing e don chase clout on top. Now, this clout wey be say e take May Edochie take chase, e don purge am, e don purge am. Now, a lot of people talk say make she go hustle, make she go hustle the money. Say because yanga dey sleep, trouble dey go wake am. Real yanga dey sleep, trouble dey go wake am. So, meanwhile, Judy Austin wey be say na im be the person im friend wey be say e dey support Judy Austin, fear never let Judy Austin talk anything, because Judy Austin no hold water o, e no hold anything o. Na just shaft. No certificate to prove say e marry. No nothing. I pay bride price when person, the bride price wey be say Yul Edochie go pay for on top of her head na washi, because why I say na washi be say Yul Edochie and May Edochie, they were still legally married, even for English law or even for tradition sef. If you want to marry another woman, if the one be say you marry no good, you go return am. You go return the bride price. But Yul Edochie no return bride price o, e no return May Edochie bride price. And it's not possible say, how can you love these two people? Now, some group of people dey talk say Yul is in love with Judy Austin. Now, say, which kind love be that one? Which kind love? Judy Austin even look older than May. Na the truth be that, she look older. Even though sef say May senior her, but she look, and apart from that, we no even know who senior, because women, some women, dem no dey talk their age. And they say Judy Austin children don big. Una too say Judy Austin na children na toddler, for where they don big. Okay, now if they come see their mama dey do this kind thing, I no know wetin this Judy Austin dey teach her children. Say, is it good to go marry person husband? I mean, I don't understand. Because this thing, when e be say im do now, im daughter go dey watch am. Im daughter go dey watch am. So e go come think say na the way of life be this. And now, a lot of people were so disappointed in Pete Edochie, because dem believe say Pete Edochie na adult when e be say even the church wey be say Pete Edochie dey go, they don tell am say they go give am back seat o, na for back seat e go dey sit down, because he's not showing good example to his son, who his son resemble. Now they don dey blackmail Pete Edochie, say Judy Austin know im secret, say Pete Edochie is into that kind of things, because there's no way lion go born goat. And they come say apple no dey fall far from his tree. Say so before Pete Edochie quiet, there must be something wey make am quiet, because if na the same Pete Edochie wey they used to know as a disciplinary man, Pete Edochie for no take any role as acting. Even though Judy Austin wan take am take act, e go tell am say, abeg, go look for another person to avoid. You see the way Mama Yul dey avoid Judy Austin like plague, wey dem say e dey avoid am like plague. E no wan take eye see Judy Austin. Na May Edochie im know. Even Yul Edochie aunty wey dem dey call Rita Edochie, e don call Judy Austin say na mad woman na Judy Austin be, say na Judy Austin na mad woman wey dey wander about. E say make May no mind Sarah Martin wey no get sense, wey dey talk rubbish. No be small thing o. Make you see say May Edochie get a very good support system. She has a very good support system till tomorrow. So my people o, na the matter wey e dey ground be that. A lot of people dey complain. They say May own too much sef. Wetin? Say May too feel pompous. May do this, May do that. Una no go understand. If una dey in the shoe of May, whether una go accept, una go labour finish, una go accept say make one strange woman just come take over your home. It's not done anybody. Nobody go happy for that kind of thing. So I no blame May. Na the truth be that. All right, my people, this is Maureen Gist Backup TV. I go dey bring una gist as things unfold. Una have a nice day. Bye.